zinakuja, zadurwa na mtakatifu In
Mandibulise. Umoya ngcwele sele khona ke phakathi kwethu. Ubulise umthatha umfundisi, ubulise ke otata abadala, tata bonke, omama abantu abatsha. Teenagers eSunday school. Belihleke igama lomfeli nomvukeli wami onguYesu Kristu. Amen. Lo bephambi kwenu ke utata ke mna ufefe. Tata ke osindisweyo. Waxolelwa ke izolo. Amen. Ukuze nami ke ngibizwe ukuba indlalifa yamazulu. Nethemba ke nokholo nami ukuba ndihamba kuhle phambi kobusokathixo ndizawuke ezulwini. Haleluya. Kuba uYesu wandivulela izulu. Amen. Bonga lo nceba ke bathandekayo. Silapha namhlanje bekuthethiwe ke izolo. Kuthiwa sesikhumbuzeni sokubethelwa kwaYesu Kristu emnqamlezweni. Asithanga sombethela kodwa sizosukhumbula apho abangcwele sisuka khona. Lemina namhlanje ke ibaleke ngendlela emangalisayo. Bemele ukuthi wonke umuntu ophilayo igazi lisabaleke enyameni. Bemeba namhlanje bangcwele kuyokuya enkonzweni kuyokhonza ukuthi kuyokulela. Ngenqila eyincane wonke umuntu. Efoma izindlu zethu namhlanje bangcwele siyavalwa mba. Sihambeni sonke ngoba uThixo wafela wonke umuntu. Okwenimile namhlanje ingxaki kunosathana abantu abavale amehlo. Kuba kunzima phandle apha njengoba sihlangene kukho abantu abahlangene ngebhotile zotywala. Hlungu lonto leyo. Kodwa nabasiza abantu ukuze uThixo abathilekele nabo. Abanye badibanisa imali nje bazawunqila ngale mini ngoba ingxaki bazimfama. Kodwa thina bafuna ukuthi sibathandazele ukuthi nabo amen. Akhelana noba bangcwele umuntu aku kuyahukwa ekuba noba akwazi ukuhuka size enkonzweni azobonga lenceba ngale mina namhlanje. Siyaqhubeleka ke bangcwele ke thethiwe ke apha izolo kwathethwa ke kuseni apho ke ekuthethwa ke ngoYesu obehamba inkundla zamatyala. Wokukenzi apho nijonge khona ngoku sijonge kumazasiqhele kunotata ke losebamiswe nguThixo abazawushumayela lamazwi. Cela nje nawe kuloo ndawo kuyo ngase ungaphazamiseki. Kuba unefoni uyicime ingakuphazamisi ngoba uThixo uzawuthetha. Thixo ubamise ngenjongo ke Thixo ikhona into ezonceda wena kuba kwakho apha kule nkonzo ke yamazwi asiqhele. Thina eseni ke esathetha kusiso lapha ngendaba kaPilato oyengqasha uYesu. Sivile ke uhambe inkundla ezahlukeneyo but kunento ndiphindayo yokuba awukwazi sokuthi sokuhaya court ephezulu uphinde wehle uye kulowa court. Ayikwazeki lo nto leyo. Ityala lahamba inkundla ngenkundla kodwa ndithetha ndisive ekuseni ndeva ukuthi uthe sephezulu kwihaya court kaPilato waphindeka watakwa ityala. Wanyenzela ukuthi njengoba efundile ngoba uPilato wayefundile bangcwele namsebenzi wehle wayewufundele wayengakakwanto onke amatyala efika kuye wayengatakwa kodwa kuthetha ufika uYesu. Haleluya. Jesa ungena bangcwele ingonyama kaJuda watakana nentu uPilato wayenzela ukuthi amthobe uYesu. Haleluya. Amseka bangaphansi naye oHerode noCleophas babengaphansi naye kubuqabela ityala. Mayibonke inkosi uJesa ungena kwinkundla kaHerode uphume ngathethanga uYesu. Nakho bebuza imibuzo bathe thuyathethwaka ngoba ikhonto elungisa waphindela kaPilato. Haleluya. Apho Theko wagqiba khona yangisikela le ndaba ngoba uYesu
wembatha ingubo emhlophe ngexesha aphuma kaPilato bamkhupha amkhulele kumaJuda. Haleluya. Kuthi wambatha ingubo ebomvu. Haleluya. Isipho ezantoni ingubo ebomvu masencwadi kaIsaya. Haleluya. Kuba isono uthi uYesu bathandekayo nokuba sithe sabomvu uthi ngiyakuhlamba ngexesha okwatisa lengubo abheka pha abayazi ukuthi licebo likaThixo uyosihlamba ezingubo sibebomvu sinamhlophe njengekhephu. Haleluya. Basela isicebo abayazi baba amen bachilekelwana ingubo ebomvu embathono bangani. Haleluya. Ingubo ebomvu bantwele ngokuhlazo ngoba wena uhlazekile. Amen. Bese bemhlaza kwihlabathi lonke babona ukuthi wena umele ukubethelela. Mayibonke inkosi iphumile apha imvana kaThixo ithole isono sehlabathi kwinkundla kaPilato. Simo sinasixhenxe ngo. Haleluya. Yaphuma iphona kaNkulunkulu. Haleluya. Ikanjamba ithethu ikangcabanga. Haleluya. Kuba izosebenza yona behlabathini. Haleluya. Ibethwa ibonqoswa bathi ithulithe kwaka. Haleluya. Yayamezela yabheka phambili yathi Sathana andibuyi mva bekwanever forever. Ngibakhulula. Haleluya. Waba Nkosi usesikizwe kwincwadi kaIsaya wasithabathela kuye zonke izifo wawuthwala umvandedwa wethu. Haleluya. Abezibafo banjezeleyo abathathekayo wayeshiywe nangasisihlobo sakhe etheshiyiwe kodwa ngindedwa zawumandedwa ndinangaki sisawule emnqamlezweni. Haleluya. Ngiyabakhulula abethu ebantwana engakhalazi awuNkosi yami kaJuda engakhalazi enyamezela phambili. Haleluya. Bathi bakhulula ihlabathi lalapha lenza iseko ngeyona joyikhulula phansi kwesiqalekiso nakhona babembetha kodwa bheka phambili. Haleluya. Ingalasta iboya bakaJuda ingalasta basaba bakhe ingalasta ibheka phambili ingalasta saphiliswa. Haleluya. Daswa babephile into Jerusalem bekhela kabuhlungu kodwa uThixo usala ukudililela silele bakhala banyabasela ekwesisabe nifusi ikhazi basalwane nifusi ikhazi ifana konke kwele ngabona. Haleluya. Konke uthwele umnqamlezo wanyuka uYesu. Haleluya. Wena mqhaza nanyuke jamela khakhayi athi senkabele ngenxa yobethwa aphinda buyumva. Haleluya. Ngoba ngakuthola umnqamlezo uthola umnqamlezo kabuyumva uzokhula mnanawe. Haleluya. Yaziphi izithoka wayiziphi inhlungu. Haleluya. Kodwa senze ukuphefumula thile njalo wokhula wena nawe. Haleluya. Uthe sawukabela ke indaba khasa Golgotha bambethelela kaMajuda. Haleluya. Bamkhomba simshekisela simkhomile. Haleluya. Ekuseni simshekisela simkhomile selengejeka ngexesha semnqamlezweni Yesu kunamazwi awathethayo amazwi amandla amazwi okukhulu ihlabathi. Haleluya. Kunabantu ke namhlanje abanyulwe nguThixo abazawusichazela ngalamazwi kodwa washiya umnqamlezweni. Haleluya. Thetha lento izwethethu Yesu kokudaleka into entsha. Haleluya. Izwethethu Yesu kokukhawisa isibopho hayi basalwane hayi bantwana izwethethu kokukhawu. Haleluya. Izwethetha ukhazika izulu bayibonke inkosi ngoba phethe ikhonyama Yesu. Nkosi yami sophamisa wabazalwane sithatha umhlabele kangena ngamandla sophamisa wabazalwane othi isuka uNkulunkulu benishayelela sasaphula nje khona zazi mama Nkosi yami ukhona wabuyelekayo ukuze ungabisabulaleka wena ukhona wanyamezelayo ukuze wena uphile ubomi khona phakathi. Yini Nkosi makasincede namhlanje uThixo masikhumbule lapho sikhutshwe khona. Nkosi yami siyakubonga. Uma ngibona isiphambanisi ngibona
ubrother iphendulo defesi ngaphambili sahlabela nje sathitha ngadasha yoba siya kwilizwi elithethwa inkosi uYesu lokuqala emnqamlezweni sophakamisa ke umzalwane uMpendulo Tephe simcele nje eze ngaphambili sazi inkothina sawuva ngayo ekhamba lisahlabela umhlabeleli ke simamkeseza ngaphambili amen
moyingcwele khona phakathi kwethu. Umfundisi otata abadala, omama, abantu abatsha, teenagers kusale school ngelisigama likaJesu Kristu. Amen. Omi phambi kwenu iphendule igama Debrifine Sinsiwe. Ndiyayithanda kakhulu Nkosi Yesu Kristu. Amen. Sobaleka siye kwiBhayibhile sethu incwadi kaLuke chapter number 23 verse 34. Incwadi yethu incwadi kaLuka chapter 23 verse 33. Xokondaba kwethelelwa emnqamlezweni. Bathi ke bakufika kwindawo le kuthiwa Lukagayi. Bambethelela emnqamlezweni khona apho. Bona benzi bobubi abo. Omnye ngasekunene omnye ngasekhohlo. Wathi ke uYesu bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Jesus. Baba uthona amandla okulaliso lakho Nkosi. Mfasa kusenhlizweni yakho uzomandla kuwe phakathi kwesithethe. Igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Jesus. Apha sifa indaba kaJesu Kristu esemnqamlezweni. Hallelujah. Apho khona abethelelwa khona waze wafikelela bakhupha ilizwi lokuqala. Hallelujah. Elizwi elithi bawo baxolele kuba bakwazi abakwenzayo. Jesus. Elizwi ndithanda ngendlela yokubana kuzo zonke izinto ezasenzeka kuJesu, kuzo zonke izinto adibana nazo endleleni yemnqamlezweni, kuyo yonke indlela awayihambayo, izwi lokuqala, into yokuqala uyicinga yaba luxolo. Hallelujah. Into yokuqala uyicinga yaba yinjongo yobezezantsi emhlabeni ukuba axolelanise phakathi komuntu noThixo. Hallelujah. Into endithandayo zangabe cinga ezinye izinto kuqala, wacinga nje the main purpose ba azapha emhlabeni is to make uxolo between uThixo nabantu bakhe. Hallelujah. uYesu zange ababone ababantu babembetha zange abajonge ngemehlo lenzondo. Hallelujah. Zange abajonge ngokucaphukela. Hallelujah. Kodwa wabajonga njengabantu abafezekisa icebo likaThixo. Hallelujah. Wababona njengabantu abafezekisa icebo likaThixo. Wababona njengabantu abenza indlela lula izinto zenzeke. Hallelujah. Wababona njengabancedisi ukuba icebo likaThixo lifezeke emhlabeni. Hallelujah. Lencwadi kaTimothi ithi umnye umxolanisi phakathi komuntu noThixo nguJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Lo siyibonile eCalvary bethelelwe khupha izwi lokuqala elaba ukuthi bawo baxolele kuba bayazi abakwenzayo. Hallelujah. Bazalwane sonke apha sisuke ezonweni. Hallelujah. Sonke apha khona basalandwa khona. Hallelujah. Kodwa nje uJesu Kristu wakwazi usithethela ukuba bawo baxolele. Hallelujah. Wakwazi ukuthi bawo baxolele kuba bakwazi abakwenzayo. Bazalwane nathi kudala simnyelisa uJesu Kristu singekakhona.
Haleluya. Kudala simbona njengento engasebenziyo singekakholwa. Haleluya. Simbiza ngamagama. Haleluya. Kodwa kusathi sawujilekelwa. Haleluya. uJesu Kristu wakwazi usithethela nathi sithi bawo baxolele. Haleluya. Kuba thina besingakwazi besikwenza besithemba kulungile. Haleluya. Besithemba lendlela sihambayo indlela yohanjwa. Haleluya. Haleluya. Kodwa indlela yokusa straight esihogweni. Haleluya. Kodwa kuba sikhona umthethelelo owalethelwa thina emhlabeni. Haleluya. Ukhona sancanyelwa yena emhlabeni. Uye ke lo wacinga into yokuqala ukuba Thixo injongo yokunzisa emhlabeni kuba ukuxolela abantu bakho. Haleluya. Haleluya. Jesus. Oh Jesus. Uxolo. Ndiyoqala wayicingayo uJesu Kristu. Luxolo. Zangacinga uba ndiyalimala. Zangacinga uba ndiyaphela ngoku. Zangacinga uba igazi lami liyaphalala. Kodwa wakwazi ukucinga ngoxolo ndiyoqala. Haleluya. Haleluya. Endisuka kuba uJesu akwazi uxola inhliziyo yakhe nayo ukuba Thixo lento ukuba licebo lakho ukuba mayenzeke lento. Waqale waxola yena ngaphakathi uJesu Kristu sayifuna idluliswe le ndebe kodwa waxola kube yazi ba intando kaThixo. Ingakho nathi sithi masixolelwe. Jesus. Ingakho sithi nathi masixolelwe. Haleluya. Bazalwana sibenzanga kakuhle uJesu. Haleluya. Nathi siyayazi lonto. Haleluya. Kodwa ngoba kukhona ngoba yena wancanywayo ekuphela kozelweyo ukuba benakho kwenza uxolelwaniso phakathi koThixo nomuntu. Jesus, ngizawunikeza inkonzo wenawe namhlanje lapha nje ingathi ungalifumana uxolo enhlizweni yakho. Haleluya. Ingathi ungalifumana uxolo enhlizweni yakho. Ungaqala ujonge nawe awungena ezilingweni. Ungaqala ujonge uba lelizambekaphi. Lelizambeka uba ndilahle ifamily. Izambeka uba ndilahlekelwe simali. Kodwa ucinga uba uxolo kuqala. Kuba uJesu Kristu wathetha watsho kuqala wathi bawo baxolele kuba bakwazi abakwenzayo. Haleluya. Wathi bawo baxolele. Bazalwane besingadeserve. Jesus. Besingadeserve bazalwane. Kodwa ngenxa yokuba uJesu wakubona kulungile uba sixolele kuba asazi simfanekile. Haleluya. Namhlanje nitho kuwe mzalwane wami bafumana uxolo ngaphakathi. Haleluya. Fumana uxolo ngaphakathi. Haleluya. Uba ngeke ukwazi ukuxolela umuntu bazalwane ungazixolela. Haleluya. Aluxolele wena isiqu sakho ngaphakathi. Haleluya. Ubulele nakuba ndiyakubulela. Ngeze silimo lesifumanayo. Haleluya. Jesus. Bazalwane nathi siyaba kwindawo esonyeliswayo kuzo esibizwa ngamagama. Kodwa lezo zinto masingazithathi enhliziyweni yethu. Masingaze sijike into i-curses. Kodwa masisithathe sibone uxolo phakathi kwethu. Jesus. Yesu uthetha into enzima ebantwini bekhonza abantu bekholwa bengaphakathi endlini kaNkulunkulu kodwa ufanele uba abanalo uxolo. Yona nje uYesu wamgunyula ngayo uSathana emnqamlezweni kuba ngeyonto isibambileyo singemakholwa. Namhlanje isingase nawe ungaphuthuma uxolo enhlizweni yakho. Phuthume lento yayikhona nobilahlekile kodwa namhlanje ngeminye isikhumbuzo sika Yesu yiphuthume.
kuba sinako ukuhlangana nenkosi uYesu singena kuqola ezinhlizweni zethu ngento umbamba ngayo uSathane wamphulula akabantu omthetho namhlanje umzono wakho umqolele kuba iBhayibheli ithi ungamthandi umzono wakhe usisibula la sawuphakamisa ke bizwe sifini uhlabeni nkosatsho siphakamisa ke ubrother kunami Rose eseza ngaphambili andifuna uthethe ngalama Haleluya. Ngibulisa ngcono khona phakathi kwethu ngibulisa umsebenzi Yesu Kristu ngokuphelele. Ngegama lami nje onami mfana olozini sikusenza ngakulosi. Ngicela sithele incwadi kaLuka chapter 23 verse 43. Luka chapter 23 verse 43. uYesu wathi kuye, inene ndithi kuwe namhlanje uyakuba nami eparadise. Bawuncwile nalizwi lakho Thixo wabona amandla thetha ngalo kube ngathi kaqaleka Nkosi yami namandla wathetha ngale emqamlezweni namhlanje uphinde uthethe ngalo enhlizweni zethu kube kulezi zidandekayo ngalo igama lika Yesu Kristu waseNazaretha Jesus mighty name amen. Ithi iBhayibheli yamthetha uYesu wakuba ebethelwe emqamlezweni ithi thetha wayebethelwe nezihange amanye amazwi amabhadza ayithuye na wayephakathi sifumanise ukuthi kwibhadza lalithetha loYesu lisithi uzuthi xa uthe wafika ekulawuleni kwakho undikhumbula ukuthi esitapeli kuwe inene ndithi kuwe kwalamhlanje ndizoba nawe eparadise. Ndithi xa ndijonga nje le verse uYesu uthi akufika emqamlezweni qale waxolanisa qala abantu noThixo qale wenza uxolo ukuze nathi sibe siyaxola namhlanje ukuze nathi sibe siyasindiswa akubenze lona. Ithi iBhayibheli uYesu waye wabethelwa kwintaba ekuthiwa iGolgotha ngamanye amazwi wayesentabeni ephezulu apho abantu bakwazi ukuthi ambone ukuthi kunento eyenzekayo phaa eGolgotha. Ithi iBhayibheli thetha akuba ethethela amazwi kwaye kwadaleka inceba phakathi komntu noThixo kuba inceba yayinto lena yayingekho but ngenxa yayo inceba sakwazi ukuthi nathi sisindiswe ngoba namhlanje zininzi izinto ezikhona ehlabathini siyasinda ngenxa yayo inceba kaThixo. Inceba kaThixo yilena isilandelayo uSathane sele esihlasela nje kuba kasithiwa kahle abazalwane apha ehlabathini akho nto inhle uSathane amazwi ayalwa akho nto inhle yenzekayo abantu bayafa but thina sisaphila ngenxa yamandla enceba ayevele emqamlezweni. Ukuba uYesu zange abethelwe emqamlezweni ngesingazange sibe khona nathi namhlanje ukuba zange athethele amazwi inceba kaThixo engazange isihlangule nathi kodwa ngenxa yamandla inceba kaThixo sakwazi ukuthi nathi sibe khona nalapha kule ndawo ukuba sakwazi ukuthi nathi sibe ngabasindisiweyo. Ngasenjalo banje angayazi ukuthi uthandiwe lizulu kwaye inceba kaThixo uyamlandela kwakuba ube uyasindiswa ngoba bezikhona izinto uSathane weziplaneka kodwa ngenxa yenceba kathi kwakwazi ukuthi nawe uyasindiseka. Because ithi iBhayibheli eliphatha lalingenzi kakuhle yayingumuntu owayezisoni kakhulu wayengenzi kakuhle but
waye wathetha amazwi kuYesu but amazwi awathi amenze ukuthi asindiswe ngoba ithi iBhayibhile umuntu ngake uthwala umnqamlezo wakhe but umnqamlezo asinokwazi ukuthwala inceba kaThixo ngangisifikele ufuneka ufike inceba kaThixo umuntu ngake akwazi ukuthi athwale umnqamlezo ingekho inceba awunawo ukuthwala umnqamlezo because ithi iBhayibhile uSimoni wathwala umnqamlezo kaYesu ngawa isiya umnqamlezo but ekuhambeni kwendlela wayehlula kahle ngenxa yokuba inceba kaThixo engekamfikeli ngasasibona balokho kathi inceba kaThixo ngase ngamfikela kwathi befike umnqamlezo nakuze akwazi kumele nemimoya yonke sesikhona nje namhlanje ubani kathi angazi ukuthi inceba kaThixo lena esihlakulayo akhona sibenza ngaphandle kwenceba amandla enceba ngala akulanda ezolo uSathane wayese eqinile uyabona isiqalekiso yelanto uSathane abalenga ngoba isiqalekiso amagqirha awakwazi ukubheka isiqalekiso awakwazi ukwenza lokho isiqalekiso but amandla enceba kaThixo negazi kaYesu yeliqhozele apho kwesiqalekiso inceba kaThixo isihlangule ukwenza iziqalekiso ezo sikwazi ukuthi sisindiswe sibe nathi singabantu abasindiswe ngenxa yenceba kaThixo elibhada ithi iBhayibhile kaThixo ngokwelinye elensecaboni kwalona sange likwazi ukuthi lifikele enceba ngoba ntoni sange lichilekele nguYesu ngasezibona bangachilekelwa nje abenkolo ngaphakathi enhliziyo yakhe inceba kaThixo yazi ukuthi mhlawumbe kweluze ngozolo omdala Igazi lakhe lindinqophele esatshokela umzalwane apha ngaphambili amazwi ayethethwa inkosi uYesu emnqamlezweni uthi kweli bhada lingaseneli inene namhlanje sizoba nawe eparadesi kababa ngelixesha athetha uYesu nelibhada kuyadaleka nangona umzimba wakhe wakanyama ubethelelwe emnqamlezweni kodwa umzimba wakhe komoya uzongena ekhalakaka eparadesi haleluya akathanga kulonyaka zayo akathanga kule nyanga izayo haleluya akathanga kule February kuphela namhlanje ufikile usindiso kuwe namhlanje mama ufikile usindiso kuwe namhlanje tenasekhaya ubungena apho ungasindiswanga namhlanje uYesu ufuna nawe eparadesi kabawo haleluya inene namhlanje nokukhona nothe wamkeliswa wasindiswa ungenile eparadesi kabawo haleluya inene namhlanje ukukho bakho kule ndawo icebo likaThixo silinde ukuthi siyogcwalisa eparadesi fikile usindiswa endlini yakho ikazi ngolamkela ungenza inhliziyo yakho ibe likhulu icebo mhlabelele sizophakamisa isishimayelo esengaphambili isule sakho
Mbulise Mwancipho wethu umfundisi mamfundisi bakubadala Mbulise umzimba kaKristu wonke ndingumshumayeli ke uDlusha sinisiwe izono zami zixolele sofumana izwi lesithathu incwadi kaYohane chapter 19 verse 26 and 27 Yohane chapter 19 verse 26 uYesu ngoko akumbona unina naye umfundi ebemthanda emi khona uthi kuye unina mfazi nanko unyana wakho andule athi kumfundi lowo nanko unyoko wathi kwakololi xa umfundi lowo wamthabatha wamsa kwikhaya lakhe. Baba lizwi lakho linamandla liyaphila Thixo wami thetha ngalo ke nangeli xesha sikhona nathi sifuna uva uNkulunkulu oyingcwele ukuba eneneni izwi lakho linguwe Baba namandla makwenzeke ngokwalo izwi lakho ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha amen hallelujah Jesus siva uYesu mighty kwilizwi lesithathu thethile kwaqala uYesu wafesa uqolo wathi nalo uqolo lwami kodwa kwakho simva kwasibili avula amasango asulu asithi nawe ungangena andithi ungena ngomso kodwa ndithi kwanamhlanje kodwa kulana yasithathu yamangalisa sivuya sekhwasa umntu angumama enqamlezweni ithi bingenzeli kwixesha lapha yaxesha labo sivu umntu angumama ekhwasa enqamlezweni kuthiwa mfazi nanku unyana wakho kuthiwa nyana nanku unyoko kungenxa yabayanaxesha yaso ufezekisa amazwi akho uyezekile uthi mathabwathini hlanganani nabantwana kangakanani kodwa kwakukho lixesha laba nihlangana hallelujah hallelujah apho Yesu uzazinqaba endaweni
Jesus. Mighty God. Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus. Wayibuye unity emabandleni. Wayibuye ubumbano emabandleni. uYesu walubuyisa ubumbano esiphambaneni. uYesu wabuyisa ubuhlobo esiphambaneni. Walubuyisa uthando. Mayiqine lento bazalwane. Walukile ubumbano endlini kaThixo. Walubuyisa uthando endlini kaNkulunkulu. Masihlangane bazalwane. Masihlanganeni. Sahlanganiswe emnqamlezweni. Kathiwa hlanganani. Hlanganani nibanye. Hlanganani. Sisengela thubeni linye. Hlanganani. Umzimba kaKristu mawuhlangane. Umzimba wenkosi Yesu mawuhlangane. Simba wenkosi Yesu mawungacalucalani bazalwane. Ngoba inkosi Yesu yasihlanganisa. Komphethe wathi masibebanye. Masihambe lendlela sibanye. Indlela enjeni ibheke ezulwini. Kodwa ifuna abantu bahambe bevana. Ngoba kwazi uhambe endleleni bengavana. Yami indoda kaNkulunkulu yathi hlanganani.
Hallelujah. Hallelujah. Ngiyacela nje ubuliswa umoya ongcwele. Ngiyacela ubuliswa utata umfundisi. Ubuliswa umfundisi. Ubuliswa utata bedala abashumayeli. Utata bonke omama bonke. Lucha, teenagers, Sunday school. Bulisa indwendwe manje ezikhoyo ngathixo. Ndibulisa wonke umuntu ngegama likaJesu waseNazaretha. Ndithatha umbuke uphumelo igama. Ndizalwa eTsomo. Ndihlala kwalapha eCrossroads kwesi strato. Ndisindisiwe. Akukho nesinye isono endasenzayo phezu komhlaba uThixo angazange wasixolela. Ndiyekeni mandime kule ndawo ngegunya loba ndaxolelwa. Ndaxolelwa ndi-free. Ndaxolelwa kwesi ndandisazi nengasazi nesobuthixo endandisikhonza ndaxolelwa. Ndiyacela silifumane izwi lesine. Masilifumane izwi lesine kwincwadi kaMateyu ku-27 chapter goes verse 46. Jesus. Jesus. Matthew chapter 27 verse 46. Kakaloku malunga nelixa lesithoba. Watanduluka uYesu ngezwi elikhulu esithi, Eli, Eli, lama sabakthani. Okukuthi Thixo wami, undishiye ngani na? Babegameni likaJesu waseNazaretha. Nalizwe lathethwa nguwe lesine ujinga ulenga emnqamlezweni. Lilo Eli uNkulunkulu namandla. Ndiyacela ke Yesu wami undinxibe. Mna ke Yesu akho nto ndinayithetha. Ungavumanga wena. Andinawuma kule ndawo ndizisa umyalezo baba bantu. Ungavumanga wena. Thetha ngalo izwi lakho apha kum. Ndiniphe ndingabonakali uvele wena. Siyabonga. Eli lama sabakthani. Okukuthi Thixo wami undishiya ngantoni na? Incwadi before ndiye kule ndawo sijonge kwincwadi yeGenesis apho kushiywa abantu ababini emthini. Kuthiwa aba bantu ze bangatyi apha kodwa wafika uSathana wabaluka uhlabahla. Uyafika uYesu Kristu uyabohlwaya aba bantu aba. Uthi wena uyazithwala inyanga ezithoba. Athi wena uyatyubila kwebunzi lakho. Athi wena nyoka ubatya isithende. Kodwa emveni kwabe behlwayile yalisikelela le ndawo. Uthi yena nguThixo wenza ingubo ngesikhumba senyamakazi ngoba ubabonile balezono wabembathisa. Siva kule ndawo kuthiwa Eli lama sabakthani. Thixo wami undishiyela ntoni na? Kuthiwa before akhale uYesu kule ndawo kuthiwa ngo-12 emini
ubumnyama ukuyojonga intsimbi yesithathu emveni kwemini. Before akhala uYesu kwehla ubumnyama, kwehla ubumnyama abazalwane. Nabo abantu bazindidi ezahlukeneyo, abanye abancinane kwaba bantu bayamlilela, abanye abaninzi bayavuya ngokulenga kwakhe ngoba bathi bamgqibile. Kodwa uThixo bamile aba bantu, bamjongile esemnqamlezweni. Wathi uThixo ngoba uThixo bakhe wacima ihlabathi lamnyama, wathi angekhe nilibone ihlazo. Yalifihla ihlazo la, yalifihla ihlazo. Hayi Nkosi yam, hayi Nkosi yam. Wakhala uYesu, wakhala kuThixo wakhe, wathi Thixo wam undishiyela ntoni na? Yalimangaza le ndaba yokulila kaYesu ngoba endleleni ebheke eGolgotha akalilanga ethwele umbozo namehla, akalilanga uYesu ebethwa, akalilanga uYesu ethifelwa, akalilanga uYesu ehanjiswa ze esenziwe inhlekisa. Kodwa ngalo mzuzu sivuye Yesu elila esithi Thixo uhambi undishiyela ntoni na? Siyamvuya Yesu ekhala ebonisa abantu ukuba eshiyiwe umntu uyamlilela uYesu. Simebonisa abantu umntu ogugele enkonzweni engenayo uThixo. Khala lilele, lilele, uyalilelwa ungawubamba umboko wamazulu ungenaye. Lilela yena, lilele igagala, lilela uYesu. Hayi Nkosi yam, uyalilele, lila mani usukile ubuhambana, usukile ubuhambana. Kawulile mani umkhangele uthi Yesu ndidedwa ngifuna wena, ukade uhamba nami, hamba nami Yesu. Ndikuye, ndikuye, uyalilele. Esizangaphumika sizolula uThixo bazalwane, ingawusanda inkozishiwe ilikasa yokusikela lukhulukhulu ikalibandla lonke ibendanyawe basisizangaphambili kakuzomlilela, kakuzomlilela. Bakesikelele yena, bakesizomlinela yena, bakesizomlinela yena. Oh Nkosi yam, nikani Nkosi ukade umfundisi. Sondela uze ngaphambili nawe, akusondele na uze ngaphambili. Ngicela ukusondela uzolilela yena. Hayi Thixo wami undishiya ngani na? Hayi Thixo wami ngingakhala kuzo zonke izinto. Hayi kodwa leli nto eyona ndikhalisa ngamandla ukushiya nguwe Thixo. Andikufuna ngoba nazi into yodwa, uma ndishiya nguwe ndawuncedwa ngubani? Sondela uze ngaphambili, sondela uze ngaphambili, sondela, sondela ukhale kuye nawe undishiyelani. Ake sikhale kwelixesha lethu kwasisizukulwana, awungasishiyi khuluko usuke usishiya Jehova.